Ƀơi tŭm kual anih Čư̆ Kơdư, kual tơlăm adŏm pơtai, tui hmâo anih, tơlơi tui hrăm pơjuăt djŏp hrup hăng sang hră anih, trŭm hră, tơlơi pơhing, dram gơnam hrăm pơjuăt lĕ bruă ƀu mơ̆n. Anai ăt lĕ bruă gun găn mơ̆ng hơdôm neh pơtô ƀơi anai. Ngă hiư̆m ƀơi pioh hơdôm adơi ƀu lui rơgao tơlơi thâo hluh, hmâo khăp kiăng hrăm hră. Hrup hăng neh pơtô Thu Hương, pơjing sa anih ƀơi tơdron sang pô, jing anih pơđok hră anet. Gum djru lĕ hyu tơlơi khăp kiăng hơdrôm hră truh hơdôm adơi. Ƀơi anai jing anih ƀuăn bưp mơ̆ng mơnuih prŏng čơđai anet pơkŏ Čư̆ Kơdư tring Yên Lập, Phú Thọ, amăng 7 thŭn rơgao. Ƀơi anai kơnơ̆ng kơ hmâo sa anih hră sách mơ̆ng ƀuăn Ƀôt mơ̆ng anai 15 kilômet bĕ lĕ mă tơdang hră sách ƀơi anih pơđok hră mơ̆ng sang hră, tơdah ƀing neh pơtô kơsem Ƀôt hăng pơtô lu hloh gum djru ƀing gơyut hrăm tơlơi pơhiăp Anglê dơ̆ng. Yua kơ amĭ adơi thâo ăt mă mơ̆ng hơdôm tal truh pơ sang amai Hương pơđok trŭm hră mơ̆, nơ̆r hyu tơlơi khăp pơđok hră, Phương Linh hmâo anih hơjăn kơ pô lĕ pơđok hră ƀơi sang kơyâo hnal mơ̆ng pô ƀơi plơi Hon. Hlâo adih lĕ ƀơi anai kơnơ̆ng kơ yua pioh lĕ dlăng angin. Tơdơi mơ̆ng lĕ anih Hương lĕ ƀơi anai lĕ pơdưm trŭm hră hăng pơđok hră. Blung lĕ kơnơ̆ng kơ ƀĕ, samơ̆ ƀrư̆ lĕ kơsem Ƀôt lu hră dơ̆ng. Anŭn mơ̆ khăp hơr pơđok hră kơ ƀing adơi. Kâo kiăng kơ lĕ hyu tơlơi khăp pơđok hră ƀing čơđai anet. Adơi lĕ anăn Đinh Thị Hàn Châu. Anai lĕ anih pơđok hră mơ̆ng ană, yua kơ anih Hương pơtô pơjing tơlơi anih pơđok hră anai. Tơdơi anai, kâo lĕ amra lĕ thâo hăng lĕ tŭ mă git reng hrăm pơtăp Ƀôt rơnăk pơkeh hrăm. Ană pơanăn lĕ anih pơđok hră gơyut, yua kơ ană kiăng ƀing gơyut hrăm pơđok hăng tŭm trŭm hră. Hăng kơčăng kiăng rĭm adơi hrăm hră, amra hmâo sa kơtuh hră. Amai Hương lĕ hăng klek lĕ nanao kơ kơtơ̆n pơtô tơlơi khăp, gum djru ƀing adơi kơsem hơduah hăng tơlơi rơgơi thâo. Giúp các em khám phá thế giới bằng tri thức.